Ndibulise kotata mama abantu abatsha abantu abancinci ngegama lenkosi amen. Mema ndibulise kakhulu kuprogram kwelisuku program director kwelisuku ndibulise igama elihle lika Yesu amen. Bidingekho kwensuku through impangelo kodwa simisilondo apha sinisa ubukhulu bukaThixo amen. Bidingekho ke nxa impangelo besendishilo ngifika namhlanje ndasibulela isimemo umama welikhaya notata welikhaya umama uNqunge notata uNqunge ndayiva ke lonto ba hayi khona uvuselelo ndiqale during the week khange nxa impangelo besendishilo namhlanje kuba i-weekend aniphangelanga so nakhona namhlanje manibulele umem uthi masebe ungqineni uthi ke kathetha noma interpreter ngona mem uthe kasitshela sibulele kuThixo usenzele ntoni noyika kujibela ngelithi singabalisa kakhulu ngalaxesha singapha ngaphesheya sibalisa kakhulu ngexesha singanene amen amen. Okay oqala maniqale ndizazise igama lami Kabalo mntabile ke wathi omabini lama gama zawabiza igama lami ngumandisile amen ifana ngulando amen noxhaphakela yona eligama elaziwa kakhulu ke kudominate i-nickname more than igama nickname endizayo ngudima ndikule reyo ngendloqala kule reyo amen ndisiyentshilo ukuba ndibulele utata welikhaya nomama welikhaya unimemile ndiyithanda kakhulu inkonzo maniqala ngelithi ke mem nami neviliswi bazalwane mandicacise ndathanda icacisa la ndawo ndizihamba uzithandela kulo Mdantsane kanye kweli lizwe kodwa uThixo nenceba ndibulele impatha enhle amen. Ndavilizwi bazalwane ngoba seKorinte bokuqala chapter 13 iverse 11 ithi okona nomntwana ndithetha njengomntwana ndiqonda njengomntwana ndisezise njengomntwana ndithe noba yindoda ndazibhangisa ndozibuntwana ngoku kum kushiyeka ukholo ithemba uthando yona ndinkulu kwento ligqibo ezibiza zintathu phakathi kwekholo nethemba nothando luthando omnye umntu ke nga-interprete ngehlobo yaliva ndithe into yoba yindoda akuthethi ukoluka phandle enhle athethi loo nto ndithe noba mdala okanye ndithe nowazana nelizwi likaThixo ndazibhangisa into zobuntwana which means ma ukhula bazali bam noba ikhona into ethi sometimes ungana 65 years kodwa ingqondo yakho ilingana nomntana na 11 years ungana 11 years kodwa ingqondo yakho ilingana nomuntu ona 65 years all in all ndithi bazalwane ndithi mawukhonza ngaske ingqondo yakho ilingane nenkonzolo yakho ngabanye amazwi xa mdala thetha izinto zobudala yena ke ngoku kwenze into yoba abantu behind wena okanye amamelwane okanye nendemo bakwazi ukuthi follow up wena ngoba intetho zakho ziphuhlile ngamanye amazwi yakha so ndifuna ukuthi kakukhonza masikakhonzelisa bazalwane ngokuthi kusibonisile indlela usibonisile ingqondo uthi uThixo bisifudula singazi sicakelana
sihlelo sonweni yafika inceba kaThixo phakathi kwethu bazalwane ngoku sasindlalifa zobomi unaphakathi ngenxa yethemba sihamba nje sinesolo sinethemba uThixo oprovidayo uhamba nathi imihla ngemihla ngamanye amazwi ndithi is not alone awuhambi wedwa mawuhamba nengangalala ngoba yena nguye osibonisa indlela nguye osibonisa ingqondo nguye ohlula into erongo kwe-right so ndifuna ukuthi ndavelo lizwi ke usuphika noba ndimdengo wentetho qha ndivuyele yoba ndibe khona namhlanje kule mvuselelo mem otherwise bindingekho so ndiyayibulela le nto yoba yengingamandla intoba bazalwane uThixo usike ingqondo esinika nje ingqondo yandlala ibhola ngalaxesha langaphambili yandlala ibhola kakhulu ndiyidlala kakhulu ndizihamba indaweni ezi to ibhola but xa ndifika enkonzweni ndifumanisa uba xolo uba ndibeke ligama naleli gama elibhetele nolibiza kodwa leli gama xolo bantu bazali bamanthilawume mandifika ndifumana ubuvuvu ilaa bhola bendidlala okhona kumnandi kuphi kulapho anali igama ixolo uba ndibeke rongo anali igama elibhetele ndifuna ibeka ehloko ndibeka ngalo uyazi bazali bam nani bazalwane intoba zandi zihamba indawo ezininzi mna into yabi ibhola benditshilo mos ne but ndidla ngovona utata phaa enkonzweni uthi mem qomunyanisile ubukwazi ukuthi efemelini yakho okanye abantwana bakho kanye enkosazini yakho uyazi uphuma ngegate ma uthi ndiyabuya ulatata yakho uthi ndiyabuya kodwa ubheka phaa umntu obuyaka lo umntu ojikayo but ukuthi uyabuya kodwa uyaphuma ngegate yabo ubuya njani ubheka phaa iyayiva so ndifuna ukuthi bazali bam ntoba phaya kwazandawo babesiya kuzo abantu nami ngoba indlala ibhola siyakuzo phaya ufike kumnandi ne ufike bakuvuse ondavuswa kuyo bathe endlini awuvusi umntana uthi ndafika endlini ifayiduka isokishiwe uthi ndatya uthi ntsumama inyama uthi ndithengale nto ndingade ijinyeke so ndifuna ukuthi bazali uThixo usinike ingqondo andithi singanangqondo inganjika kubi ne usinike ingqondo ngakumbi ndiyeva ke ngoku nakuqala ngoku kufuneka izinto sizohlule ndibulela uThixo bazali yoba esinike ingqondo sikwazi ukohlula ngokuthi ke ngamanye amazwi abantu abakhulu bazayazi loo nto siyohlula ititi kunedani khona mahluko phakathi kwetiti nedani ba but omnye umntu akazoyazi loo nto but khona mahluko so ndifuna ukuthi sinawo umahluko thina abantu bakhoza nabakakhonzile ukhona umsantsa and ke ngoku thina abantu bangaphesheya masimele itini yethu ingatyiwa ndiyayiva bazali ndiyayivuyela le mvutselelo ngoba kaloku funa thina simele itini yethu ingatyiwa itini yethu yephike ngoku yamakholo sihlale ngegama likaYesu bazali so ndifuna ukuthi ndiyabulela mani inize ndikhehle kodwa ndibulela wena mem intoba ulivule ithuba ndibulela noba sihlale emkhweni bukaThixo singasuki nomzuzu omnye xa ndizogqibezela andekilizwi phandle ndivuselela imvuselelo xa ndizogqibezela uSamuel wokuqala bazali nguchapter 7 uvesi 12 thatha yena yedwa ithi laa ndawo bazali xa zihlala phantsi program ungambethi ithi laa ndawo uSamuel wayehamba nonyana bakaSirayeli endiboma bayalwa namaFilisti ke yonke laa nto kodwa uSamuel wathi wafika phambi kweMizpa neAsheri wafika wabeka amatshe Nkosi yami wawathi amagama lamatye wathi Ebenezera Nkosi yami la Ebenezera walogqiba wathi Samuel kude kwalapha uThixo esinceda Nkosi yami kude kwalapha uThixo ehamba nathi amen ngoku sifana bathina
singabakhosi bakaThixo sifana noSamuel sithi kuthe kwalapha uThixo hamba nathi kuthe kwalapha uThixo sinceda basime ebukhuleni bethu imihla ngemihla kwenzeni ba uThixo nginceba abe nathi whatever sifuna ntoni as-assiste ngoba yena ungumthuzi wethu wokuphumula ngolomazi uThixo makalisekela ligcine ngoYesu Kristu. Hallelujah. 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 There's power in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Deliverance in the name of Jesus. Salvation in the name of Jesus. Amen. Ayabulisa kwa 40. Ngegama lika Yesu. And me aba njengomntana wenkosi nami. Amen. Andimanga njengo Alufeze the artist. Abayilindileyo. Amen. Ndithi nami mandingqina amandla enkosi. Wayinceda uYesu impilo yami. Ndadibana noYesu ndingamazi. Ndingazange ndeva ngoYesu. Apho ndandisuka khona. Amen. Ndandisuka elusikisiki eTranskei kwilale ekuthiwa kuseMantlane emampondweni. I'm not lying to you. Zange ndive ngoYesu. Zikhona indawo apho uYesu angekafiki kuthi. That's why kusavulwe umnyango kusathiwa ngena indawo senkolo. Mna ndandingazange ndeva ngayo, but the day endeva ngoYesu yakhumbula kwakuseCambridge elokishini. Umfundisi uZikhale Shumayela lapha ngiyahlakela lapha nalendlela kuculwa ngayo ndiqhelanga. Ngoba ndifonela mama hanza ke ndiye pha kulandende pha kuyakhonza pha. Xa ndifika pha kwathethwa ngoYesu. Ufika uYesu ebomini bami xakene nobomi bami. Esikolweni I was the best student. Kodwa ndathi xa ndisenza grade 12 ingqondo zabadizi nje. Ndangafocus ndaphithizela. Thangulo muntu ungasifundi nencwadi ezizakhe ngoku. Unophithi ngabafana. Ekhaya ndimameli. Andizazi andinaphisi abangaphakathi. Ukhona umngqunyo lapho ongagcwaliyo. Ndinqina bobungqina because ndiyayazi bakhona abantu abatsha balapha abanemingxunye engagcwaliyo. Bangaselisavana ayiwuvala umngxunyo. Babangatshaya ayiwuvala umngxunyo. Akhona bangazula esithubeni awuvaleki lo mngxunyo. Awoneliseki. Lo mngxunyo uthi kokwena uprovidelwa yonke into. Uyishiya apho ubheke estratweni. Ngoba lo mngxunya lo awuvaleki. Abanye banabazali bonke baphelele kodwa umngxunya awuvaleki. Abanye abanabazali bangathi ke kungenxa yokuba but kukhona abanabazali bephelele but umngxunya awuvaleki. Ndandingulo mntu kokhulele kwifamily ewarm ndenzelwa yonke into kodwa ndinesimanga salo mngxunya. But xa wafika uYesu ebomini bami ufika ndingulowo ke ngokungasapasanga nalo grade 12 lo disappointment ndandinayo kodwa nabe ndiqonda uba inosathana phakathi le nto. Mna ndaziwa ekuhlaleni nasesikolweni naphi as the best student. Abantu babesingoku bebethenga iphepha bebefuna ubonam nephepheni baphoxeka. Nami ndaphoxeka kodwa nandizazi uba ndizophasa ngenxa yeendlela zam ngenxa yomngxunya. Ngoba ndandingenwe yinto endingayaziyo. Ndandibiwe ndithi ndihlela apha ekhaya baxa ndihleli nabo ndijonge ixesha. Kukho inethi mandihambe andiyazi uba mandihambe ndiyephi. Ndiyakhumbula ngenye imini ndajika efreeway ndifuna uzibulala. Ndibomba ndizawulinda imoto
izawuzibaleka phansi vele ndisiphose phansi. Ingxaki ngumngqunge. Ngumngqunge ayikho enye into awuvale ndishiya umama eseshop phaa. Kuyathengisa phela akho nto ingekhoyo, ukutya kukhona siyatya siyathini, but kukho le nithi ndidikiwe man, andizazi uba ndiphilela i-purpose, andinasizathu sokuphila ndizazi, but ngaloo mini ndeva kuhlatyelelwa phaa ndazamkelela uYesu. That andikwazi kodwa ndiyayicinga kodwa inoba ungumntu olungileyo, ndiyamfuna lo mntu olungileyo. Enye nenye ndodibana nayo phambili. Amen. Ndafika kuYesu saguquka izinto. Ndafika kuYesu wayinceda impilo yam. Ndanolangazelela isikolo, ndafuna ukuyibheka esikolweni ndiyofunda. Ndahamba ndayofunda. Umama waxakwa ndim ngoba ndangenwa nguYesu. Ndangumntu oquqele endlini kaThixo, umntu othandaza yothi makuthandazwe. Ndangumntana ndafike ndathi ndifika ngoba kusithiwa ambohlabelela, ndahlabelela ngoba andinale ehlobo kuhlatyelelwa ngayo, kodwa umoya ingcwele wandenzisa. Zange ndikhule ndizazi uba ndiyakwazi ukucula up until ndangenwa ngumoya ingcwele. Satshintsha izinto abazalwane. I went back to school. Xa ndifika esikolweni I was the best student. Satshintsha izinto, ndagqiba isikolo. Ekhaya ifemeli yam yonke kwakusetyenziswa amayeza. Ndithembela kula mayeza, kodwa xa ndijonga imeko yam ayitshintshi le meko. Ndingekasindiswa ndandiyibukele ndibona uba hayi man, yintoni le ibenza basebenzela amayeza ngoba ndibabukela akho nto itshintshayo apha. Babambelele kuwo bayawasebenzisa kodwa ubomi babo abutshintshi. Ndaqonda uba soze mna kule nto. Mna ndingomntu wezinto eziphathekayo, andingomntu wento eziphathekayo. Amen. So ukufika kwam kuYesu ekhaya ndangokuqala ukupasa ngebachelor's pass esikolweni, ndangokuqala ukuyebheka eyunivesithi ndagreda, uqonda ikhesi yaqhawuka, ndabhida usathana ngoku, ndambhida totally, wabhideka ndim ngoba ndingenwe. Ithi iBhayibhile bonani iinto zakhe zisuke zabantsha. Nindibona ndime apha nje, zininzi izinto uThixo andenzele zona ngokuba sebukhonene bakhe, ngokuzinikela kuye. Akwenzekanga by mistake okanye nge-magics, but ndahlala kuye ndade ndatyhilekelwa nguye, wayinceda impilo yam. Yimiracle eniyibonayo apha kum, njengoba nindibona nje nguYesu wandincedidayo. Ndandingumaxwebhu ethambisa, ndiba ngathambisa ndiqwebile. Mna ndandingulaa mntu wayekhreka apha kwezi ndawo, ndikhreka nemilenze, isikini sam si-dry because ndiligquba likaSathane. USathane ufuna ujayive lapha kum, uba ufuna uthule lapha kum. Akho nto wayengayenzi kum because there was no protection. Wandinceda ubawo. Here I am today. Njengoba nindijongile nje nibona igazi likaYesu landihlamba, nawe ke lingakuhlamba. Alikaphela amandla. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Ehlu Yesu bangcwele. Hallelujah. Abantu abadala badla ngothi xa bengqinayo babe neentwala zehagu. Hallelujah. Ukuthi uYesu uyazisusa nyani izinto ezindala. Hallelujah. Glory to Jesus. Igama lenkosi malibongwe. Malibongwe. Come on,
forward ever, backward never. Hallelujah. Glory to Jesus. Praise the Lord. Izawucela isitulo bangcwele. Oh, ayisekhona itafile apha. Sizoya emnikelweni egameni lika Yesu. Sileqa elizwini. Glory to God. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. So thatha umhlabelelo bangcwele. Sizowunikelani egameni lika Yesu. Umfundisi wethu sekhona. Siyabulisa ngegama lika Yesu. Hallelujah. Glory to God. Sawucela umhlabelelo. Worthy to be praised. Oh, worthy. Masondikelani bangcwele. You are worthy to be praised. Hallelujah. Ngicela umama ujaji asikele nje umnikele egameni lika Yesu. Amen. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Bulela wena ke uNkulunkulu wethu. Uthixo namandla onkwesicela kanjalo ukuthi usikelele umnikelo wethu. Usandise lapho siyabathatha khona ke uNkulunkulu wethu. Asinando singenabo uNkulunkulu wethu. Siyabulela ngabo igazi. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngicela lisimeni ngezinyawo sonke. Glory to God. Ngalo lithuba sizawubiza artist yethu egameni lika Yesu. Ngizawufuna ukuqhwala izandla zakho ushaya amakhwela as we going to welcome umama uMbeza esiza ngaphambili egameni lika Yesu. Hallelujah. Esandleni egameni lika Yesu. Amen. Kali buzu Butsemi ukhona manje. Hallelujah. Can you please check ngiphethe uButsemi mfundisi. Oh, that's Baba bisa bonku Noah. Baba kelinga nawe. Baba bisa bonku Noah. Bonku Noah, Baba kelinga nawe,
simeni ngenyawo sizonqula. Amen. Hallelujah. Siyaqhuba ngokuba ngcwele. Hallelujah. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. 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 Thank you, Jesus.
Thixo uthandaze ngamandla. Give God the praise, give him glory. He's worthy to be praised. Shaya izandla ngamandla bese umbonga umbulele uThixo. He's worthy, akekho njengaye. He's the Alpha, he's the Omega. Oh, give him praise, somebody, in the name of Jesus. Mbonge mphefumulo wami Yehova egameni lika Jesu waseNazaretha. Namhlanje ebusuku ufanele zindumiso zonke, ufanele sizibongo. Give him praise, give him glory. He's worthy to be praised. Oh, hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. We may be seated. God bless you, bazalwane. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Andithathe ithuba ndibulise ke kakhulu egameni kaJesu. Amen. First of all, we greet the Holy Spirit that is here tonight. Amen. Moya eshiwe now. Praise God. I can sense the presence of God. Namhlanje bukhona bukaThixo buninzi endlini. Amen. As we close this service, live revival. Amen. I also want to greet uSister Makinuka obesiphethe inkonzo kamnandi kangaka tonight. Amen. We can feel the heat of God here. Hallelujah. Into eyisenzeka umhlophe Pentecost yenzeka ngo-2023 kwa-14. Praise God. Jasimzama ngezandla bazalwane. Amen. And also together with the worship team that is working with her. Amen. Push here to push and the worship team malibonga kama lengosi nabo sibazama ngezandla ngegama likaJesu. Hallelujah. Amen. Amen. Among us, amen, I have my father, amen, in the midst, Bishop Ngqunge. Amen. Sibule kakhulu ke Bishop Ngqunge, praise God, ngoba khona my father no mama banzalayo bazalwane. They've been here since we started level supporting us and basi accommodate venue because this is our new branch. Tomorrow we're starting this branch. We'll have two branches. Pepe ikhona Mdantsane, ikhona Resti. Amen. Hallelujah. And next year, asivume next year siqhube ngebranches ithu sifuna yesithathu. Kumakala. I'm going to enter to start a rem. I'm coming. Praise God. So tomorrow I'm preaching here by 8 o'clock. Siyaqala pasiphume 11. Pha iyaqala ngo-10. I will preach here and then bese ngishumayela pha. Amen. Also see Notre Dame. Amen. One of the community members. Amen. We thank God nabo to honor lo msebenzi kaThixo. Amen. This is not a church thing. This is God's thing. Amen. kaThixo lento. Amen. Hallelujah. Siyabula kakhulu bonke abantu bakuhlala bakhona namhlanje ngegama likaJesu. Siyasibazama ngezandla bazalwane. Amen. And also our guest artist izosiphinda Thomas go to amen. Ebecifana bawubetha phansi wathi uThixo ungalahla umboyana nophoyana. Wacaba ke ubethwa phansi ngulumuntu lo keyboard player akakavili ndawo waphele ebhenela kum. Amen. Owami uThixo uyandilwela. Amen. Cela simzana ngezandla naye. Amen. But bazalwane, we're not going to waste any time. We are reading on the book of Joshua. Praise God. It's nice to be here. Yes, Lord. Amen. We are going to read some few verses, bazalwane, and then we pray. It's nice to be here. Verse number 6, Joshua, verse number 6, chapter 6, sorry, verse number 1. Amen. We are going to read some few verses, then we pray. Amen. Praise God. We are closing this revival and we thank God. Yabona yonke into yenzeka pha phandle ya prophet. Amen. Amen.
this church is going to draw in number apho usizo sokola ne parking. It's just prophesying. I'm seeing what God is about to do. Hallelujah. To sister ufumaniseke there is no parking. Amen. It shows that the devil can feel his presence kaThixo ukuthi singenile eMdantsane. Amen. Okay, kanifundela. Jericho ibihleli ivaliwe ngenxa yonyana bakaSirayeli, akwabakho uphumayo akwabakho ungenayo. Verse 2, wathi uYehova kuYoshua, khangela ndiyinikele esandleni sakho iJericho nokumkani wayo namagorha anobukroti. Verse 3, nojikeleza umzi nonke ninamadoda okulwa niuzunguleze umzi isihlandlo sibe sinye wenje njalo imihla emithandathu. So bafumana instructions. Amen. Before they enter a Jericho park, there are instructions abasifumanayo. All right. Ke isixhenxe sababingeleli sophatha izigodlo ezisixhenxe zokuhlaba umkhosi phambi kwetyeya. Nojikeleza umzi ngomhla wesixhenxe izihlandlo zibe sisixhenxe. Ababingeleli baquphe ukuvuthela ngezigodlo. Verse 5, kothi ke ekoluleni ukuvuthela ngesigodlo sokuhlaba umkhosi ekusiveni kweni isandi sesigodlo badume ngokuduma okukhulu bonke abantu luwe udonga lomzi luthi bhuma benyuke ke abantu elowa athi ngqo malunga naye. Verse 6, uYoshua unyana kaNumi wababiza ababingeleli wathi kubo, thwalani ityeya yomnqophiso ababingeleli abasixhenxe baphatha izigodlo ezisixhenxe zokuhlaba umkhosi phambi kwetyeya kaYehova. Verse 7, Anfuskipe ke ubese uya kunantsika ku 17. lomzi woba yinto esingelwe phansi kuYehova. Sorry, so 15 sorry, just 15. Kwathi ngomhla wesixhenxe bavuka kusasa ngesifingo bawujikeleza umzi kwangolo hlobo izihlandlo ezisixhenxe kwangaloo mini yodwa abawujikelezayo umzi izihlandlo ezisixhenxe. Verse 16, kwathi ngesihlandlo sesixhenxe ababingeleli ukuvuthela ngesigodlo baqupha. Wathi ke uYoshua ebantwini, dumani kuba uYehova uninikile lo mzi. Amen. So cela ke uDade uNqunge Bishop phathi asikele nje izwe. Amen. Masiphalame baba wethu ingcwele wethu lungile wena izolo ibinguwe namhlanje isenguwe ize liphele siphakathi lakho. Thixo wethu sibulela ngale nini naku umkhonzi wakho uSelamile uneke konke mfihle ukuze siphinde uthethe konke ngokuthethile namhlanje silalele izwi lakho elinamandla. Thixo wethu usivuselelo ngaphakathi ezinhlizweni egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Sintakusale phansi Nkosi Sibusise bangcwele. Amen. All right, ngifuna ke ngosihleli phansi, help me continue with that apho bophele khona, because there are a few verses. I'm not going to read yonke the chapter, but kunezimbalwa indawo ngifuna siziqaphele. Amen. Before I preach that so that sizohamba sonke. Praise God. I'll continue show. Verse 17, lomzi woba yinto esingelwe phansi kuYehova wona nento yonke kuwo kuphela nguRahabi iyenyukazi yedwa owodla ubomi. Yena nento yonke ekuye endlini yakhe ngokuba wabazimeza abathunywa esabathumayo. Verse 18, kodwa ke zigcineni entweni esingelwe phansi hleze nani nizisingele phansi ngokuthabatha entweni esingelwe phansi niwenze umzi wakaSirayeli ube yinto esingelwe phansi niuhlisele ishwangusha. 19, kweyona yonke isilivere negolide nempahla yobhedu neyesinyithi iyingcwele kuYehova. uThixo akaphili kwinguku.
uThixo xa iphila kuthi akaphili kwintoni uphila kwi-future elapha kwi-present. Amen. Uphila kwingomso lethu. Xa ithetha nathi uthetha language yakwangomso, akathethi ngelanguage kanamhlanje. Amen. Before bangene eJericho, uThixo baxela uba iJericho isezandleni zenu. Amen. Now uthuzindiswa nje, there are promises of God that are in the Bible. They are full. The whole Bible is full of the promises of God, and those are promises ezithu. Amen. And then kukuthi uba sithobele those instructions uThixo azishoyo. Kustrugglisha umuntu ongafani uba uyastrugglisha. Igama lenkosi malibongo. Walo ngeke singene evangelini kanti sizokusafarisha. Bible uthi ndinengcinga ezinhle ngani. Amen. Ukuthi niphumelele. So now iJericho siyidescribele ngokweliso lenyama. Bayibona ukuthi iJericho yachaza uba yayinendonga ezinde. Ngiyabona ungakwazi noba kuthi uzongena ngeback door because yayinendonga zinde. And number 2, evaliwe amasango eJericho. No one was allowed to enter eJericho. Ngekho nophumayo. Wherever ithi iBhayibhile because of the son of God to Israel. Yeyibona lanto iJericho isizathu soba ivalwe ayivalelwa ngamaphara but ivalelwa abantwana bakaThixo. Nyandiva ke ngokuba ndithini. So kunezinto usathana vala uba apha financial and move uvaliwe ngoba kuvalelwe thina. Nobody sungena. Amen. Ngoba thina ukuze siqhamule into zethu, we don't need the devil to open doors for us. Abayifumana imisebenzi ngaba back door kuthiwa banyoba khona imbala abazifumana ukuze bangene kulo msebenzi. We are not going to do that. Amen. They can close doors kuthiwa akuphangelwe endaweni ethile ungayifakanga i500 ekhatshwa iCV yakho. We are not going to do that. Ithi iBhayibhile kwakuvaliwe ngekho phuma engekho ongenayo, and kuvalwe nje kuvalelwa abantwana bakaThixo. Ebazalwane lo Sathana simeyikayo woyika thina, so ikindoda soyikayo igama lenkosi malibonke. Kahle kahle thina uSathana uyasoyika, usoyika silele nje asoyike. Into yethina amandla yoyikwa ngamadimoni anindive endlini. That is why uJesu mefile wabethelelwa. uJesu ufile uJesu ufakwa kodwa mbekeni mfake engcwabeni. iBhayibhile kwanyanzeleka amadoda aqesha amasoja azoba isecurity agade indoda efile. Ugadwa kanjani uJesu efile? Ngoba nobe efile kodwa usenamandla. Igama lenkosi malibongwe. Ngoba kwenzeka yethu into ife nobe ifile kunyanzeleka uSathana aqesha abantu abazomgada uJesu. Ngoba siphethe into enamandla. Hayi yethu into enamandla kunaSathana. Awuthi umuntu osecanga kwakho into iphethe inamandla. Uphethe into efohlayo. iJericho ivaliwe. Amen. Bavalela abantu abanomhlabelelo. Njengoba kuvaliwe kodwa abantu banomhlabelelo bavalelwe. Bathi sangena lapho kuthiwa ngenwa, saphuma lapho igama lenkosi malibongwe kuthiwa kuphunywa khona. Ngoba siphethe uJehova wasemandulo. Noba kuvaliwe siyafohla. Bavalela abantu abangavalelwayo. Amen. Ungazozwarisha indawo zivalekileyo. Yeah, mamela nje instructions. We read verse number 1. Verse number 1. Funa strong verse number 1. Ivaliwe yona. Umuntu oseka kuvaliwe. Hayi kuvaliwe. Amen. Ke iJericho ibihleli ivaliwe. Ibihleli itheni? Ivaliwe. Hey, awukathandazi ngento uyibona uba ayivuleki man. Nyako na last year bent ayivuleki. Ihleli ivaliwe. And xa uvayo pheka ukuthi hayi le into siyancanywa ngodaba bakho. Uzalwa nje sazama konke. Elicango livaliwe iJericho. But praise God. Ngoku kukho omnye umuntu owehlukileyo kule family. Amacango avaliwe. Sengathi ayavuleka. 2023 ngizoprofeta empilweni yakho. Lo macango avalelo dabawo avale
ibihleli ivaliwe hleli ivaliwe yes ngenxa yonyana bakaSirayeli ngenxa yonyana bakaSirayeli. Yazi babuno yazi alamadimoni ahlupha impilo yakho ahlupha abantwana bakho ndlela koyikangawo. The problem awuyazi evala nje usathana kuthi ukuthi uyaprofeta akavalelwa umuntu ongenamandla. You don't need to umvale umuntu ongenamandla. Yamazi lo muntu akanamandla uvula igate ngoba uyamazi akazungena akanamandla. But usathana uvala koliqango ngaba ngathanda siyafa kuvaliwe. Uvala ngoba uyabona awuhambi wethu uhamba no-barbarism, uhamba nensimbi ehlazini insimbi, uhamba noJesu ophilayo. Igama lenkosi malibongwe. Avala masango. akho uphumayo Akhona ophumayo. akwabakho nongenayo. Yabona thina sifikile imvuselelo ka14 kunendawo ebezivaliwe, abantu babotshiwe, abanye babotshe zidrugs, babotshe izinto zonke, kodwa uIsrael isizwe sikaThixo has arrived kwa-NU14. Sizothi amasango avaliweyo azovuleka ngegama likaYesu. Asihambi sedwa, mkhulu lowo ungaphakathi kuthi unalowo usezweni. Akho phumayo. No, I said before uThixo ngithume ka14 I was preaching resting, seeing people, young people, abantu base resting, they are here and come people bakhuleka young and old. Abantu bedeliver shock mademon bona abantu bephiliswa ngithixo resting. But when I notice area engikhule kuyo, young people are dying here. Most yabo amanye ngamaphara. People are on drugs. Amen. I believe I'm just tumanga kwa14. God has sent me like Moses. I'm sending you back to Egypt. Yeah, and njengoba sifikile lapha kwa14, those people ababonwa ngendlela sizolanda iworshipers ne-preachers, and we are going to preach here until amasango avaliwele atavuleke. Igama lenkosi malibongwe. This is just a start. Amen. And nale garage incinci for what God is about to do. We need to a bigger place because you are here. Asango dlala sizoza kumanqwindo kaseJericho. We are not going to use the gates of Jericho. We are going to deliver the walls. Igama lenkosi malibongwe. We don't have time for the gate. Sifuna indonga, sifuna ingcambu apho babotshwe khona. Igama lenkosi malibongwe. We're not here to play. Amen. I'm here to uzodiliza nemisebenzi yabaprofeti bobuxoki. Igama lenkosi malibongwe. Here uzodiliza imisebenzi yabaprofeti bobuxoki and show them bazalwane, if usithula abaprofeti bazoxokisa abantu bacifa amandla semanzini ondivane bacifa amandla kwintambo. We are here sibaxelele, let's go back to the root. Ivangeli yoqobo. Igama lenkosi malibongwe. Lento isemandleni egameni likaYesu. Ayikho kunto eziphathekayo. Akhona isandla sobanyikinyikisa oil when you are praying for this community. But isegameni likaYesu. Ethi iBhayibhile bonke abathe befumaneka belibiza bosindiswa ngoba igama lakhe liyinqaba ophephela kuyo usindiswa. Igama lenkosi malibongwe ngoba lento inyakazisa itsindo ngaseJericho ligama likaYesu. Ethi iBhayibhile ngomhlogqibela uba singene ekhaya sizobona ngemakela igama lakhe ngoba igama likaYesu litikiti lokungena ezulwini. So ivaliwe, ivalwe ngenqaba nokaThixo. Amen. Yilo tadam njengoba ukhona usinzi lapha ka14 kunamademoni angakwazi usebenza awukathandazi ngawo ngoba kho wena. Amen. Aphinda bekhona uTata Ngqunge. Chazi noba nibambala into kaThixo ayidinga isininzi kodwa idinga abantu abayikholelwayo. Amadoda abanje seBhabhele mathatha afaka emlilweni, the whole country yayiguqa kwistatue segolide, but they stand for God ngoba ukuze uThixo ube yinto yenzayo ayidinga isininzi.
esininzi singaba mbalwa apha egarage abantu abaninzi bengekho apha. I think simninzi. For God to change this community, it needs people who have faith in the name of Jesus. Just need us, bazalwane. Amen. Kunezinto funa sizidilizile kule area. Kunabathakatha bebethakatha. Ude manikinika sikhondala zombini. uJesu ufikile Mdantsane asizange uzokhombitha kodwa sizothe bathakathe. Pack your things and go. This is the time for God. This is the time for Jesus to change this community. Amen. And it was the last time. We are sick and tired. Without Jesus, Lord, this year, things are about to change. This is our community. We are going to break every chains. Amapara will be saved in the name of Jesus. Come on, Verse 2. yes. Wathi Yehova uYoshua, khangela ndinikele esandleni sakho Jericho. Ivaliwe iJericho. Amen. Akekho ongenayo, akekho ophumayo, and amasango be strong nodonga lulutho. But uthi khangela iJericho ndinikile isezandleni zakho. Iproblem kungoba asiboni ngokusiboniswayo. Sisafarisha ngenxa yomfameko. Ithi iBhayibhile banamehlo kodwa ababoni. Yeah. The problem yoba soyiswe kungoba sibona uThixo ndithe uThixo uqala ubomi bakho abugqibi athi gqiba kudala. Amen. Akaqala kudala athi gqiba qhubeke nobomi bakho. But uqala ubomi bakho ungekabikho kudala akuthatha kubeke ku20 years wenzela isweet 1621 awukazalo ngivo manje. And then a continuation nobomi bakho ayofika ekugqibeleni uthi uzalwa uphila ubomi osebugqityiwe. Igama lenkosi malibongwe. Uyabona nje basiphila samoyisa Satan 2000 years ago. We were not here 2000 years ago. But what emnqalezweni it is finished kugqityiwe. Sithi sizalwa siphila impilo egqityiweyo. Sithi singekasindiswa kwagqitshwa. Athi malibongwe gqwabe kwahlalwa phansi kwahlelwa ngempilo yam noba uSatan angahlasela kodwa khangela iJericho ndinikele esandleni zakho. Sinikiwe le area. Amen. I don't care noba kuthiwa kwabantu abakwazimbuzelo zothakathapha, but this area belongs to Jesus. I say any 14 belong to Jesus. Igama lenkosi malibongwe. I don't care how many bathakathe abafungile bathi abantu abatsha bale ndawo angeke baphelele ndawo, but the revival has arrived. This area belongs to Jesus. Praise God. Sinikiwe. And why I'm preaching here, mna ngibona ngoku. Ngibona ngishumela nje ulibona manishumela kwelinani, ngishumela kwinani esendilikiwe kule ndawo. Angishumayeli mina kubantu banibona ngoku. But I can see the future of this community. There are gonna the young evangelists ezincane community. Kodwa lo umntana kudala ehlupha be-areeni akhonto inomnceda ne community incamile. Uyinhlupho kule family, uyinhlupho kule area. But I am here to announce there is a man whose name is Jesus. He will change your life. Change your life. Sizoshumayela. Umuntu athi eselitshwala ngangini. Nobona into zokwenza. Ngizothandaza le ndawo. Aseqha isusu ngathi sigcwala amanzi. Ufikile ivangeli. Mzoyinkola lapha ngibacela abantu ngezolo zabo ngizothandaza. Babona ba hey sesiyale sento ngigqibela imali leyo. Ase ubandi nqile qha kugcwele isusu ngamanzi. Igama leli yakuva. Uvandimi Dax.
and ndiyava bayaphumke ngoba the anointing of God yenza izinto ezingaka ungazazi bazenze kanjani. You cannot calculate into zikaThixo ngengqondo. Because into zikaThixo zidinga umoya. That's why I have a problem abantu abalwa izinto zakwamoya ngenyama. Xa uhlutshwa amadimoni kwamoya awudinge kupitcha izinto ezibonakalayo. You need the spirit. Ezikamoya zilwa ngumoya. Umoya kaSathane ulwa ngomoya kaThixo. Uba ubotshwe kwamoya ayibonwa le mfana you know bazalwane ukuze uThixo asebenze unida abantu abane faith. Ithi iBhayibheli ufaith elingangekhozo lekumostadi imbewu encinci ngaka emostadi into encinci ongekho ibone. uThixo akadingi faith enkulu kodwa udinga faith encinci ukwenza into ezinkulu ngoba ukuze uThixo asebenze kule ndawo akadingi izigiants ukuthatha amafokofoko amadoda amana neqhenqe ukuze uzotshintsha isixeko saka-Israel. Ndiva wena amadoda ayi-4 aneqhenqe they were about to die bengaphandle esangweni, but God in order for him to change the city uthatha abantu abagulayo abalahlele ngaphandle batshintsha isixeko. Ndizothi namhlanje abantu bajongele phansi abaka-14 uThixo uzothatha bona atshintshe le ndawo. Igama lenkosi malibongwe. Uthatha izigulane zakhe, it takes small faith. Ebazalwane ukuze siyisonge le community, ukuze uMdantsane simphindisele kuThixo asidinga amandla amaninzi. Ethi iBhayibheli uthe unamandla amancinci kodwa waphikelela. Igama lenkosi malibonga. Athi xa ithathayo umbhali ndibeka isango elivuliweyo phambi kwakho khona mnye yakuvala ngoba uJehova evula iminyango akekho ngavala. They close. Amen. It's because one, you cannot win souls if you don't have a passion. Bound na velwano kabantu bachabalalayo. You never win them. Cannot lead the church if awuna velwano. Nomthwalo nenhlungu le community. Mina ngizakwenza phindile. I see things go December and Lord December but different kunalo hlule kuwe. I believe. Amen. This community need prayer. Not nje prayer but the prayer yenziwa uPeter noJames bevale. It Bible they pray ngokuzingisa earnestly. They pray until njengoba bethandaza impendulo yafika bengaqhubha uthandaza. This is the prayer that we need, Linda. Sithi sathandaza but uthi xa ekaphela imvuselo but aphendula. And I think useqalile ngoba nabanye bengena besithi uphelele nomqhele because we are still praying. That's the kind of prayer uThixo asoyenza. Amen. Continue. Khangela ndinikele esandleni sakho Jericho nokumkani wayo namagorha anobukroti. Khangela, we need to see. Siyakhangela. And ayinikele kwenye indawo inikele lapha esandleni once kube sesandleni ikwi-control yakho. Khangela, you need to see, open your eyes, not in amehlo enyama but spiritual eyes. You know uSathane uyayazi uba uSathane ngabahlaseli always ngisho abahlaseli abantu abahlazeli nangoku ezifamily wena umuntu uthanda otargetwa ngilonga ufuna uthwala ikhaya. Those abantu bane vision wathi kabona abayeka abanye ngabawe but once wabona lo ingathi unesakhono sotshintsha ikhaya sothwala ikhaya lakhe ungoyena athekwayo ngoba uSathane akabafuna abantu abanevision. Akali wena ulwa ivision yakho because uSathane uyayibona into ofuna ukuyenza, so he's trying by all means to destroy your vision, your dream. Amen. Ubona apha ndiyava manje bangazama but ndiyakho into endontsele zanzi but don't worry. Don't worry. Don't worry. Ndinikele esandleni sakho iJericho. Uthixo unikela le ndawo ibonayo ba ingathi uthixwe phansi kuyo. Praise God. Unikela le ndawo ibonayo wena ba ndiye phansi. Amen. Khawushe nayo. Nojikeleza umzi nonke nina madodo kulwa. Niuzunguleze umzi izihlandlo zibe sinye. Wenje njalo imihla emithandathu. Verse 4.
So bazalwane, before we are going to pray, okay, man, I'm done preaching. We are going to pray. But the Bible is about amen. Because we are reading on the book of Joshua, chapter 6, amen. We'll go verse number 1. This is one of the books as good Old Testament, as good Testament in the amen. Because this word Testament, Testament, little covenant, this word covenant. Umnqophiso ke uThixo akahambi nabantu anganqophisananga nabo. Noba ezothetha ngeJericho onke abantu abazokwazi ungena eJericho ngabantu abanqophisene naye. But ke ngoku iproblem abantu bekholwa baphinde babuye bangakholwa kungoba ngene basebengena contract. Bangena ngecovenant. Icovenant idinga igazi. And then now Old Testament only ngabantu bomnqophiso xa umuntu akaThixo funeka ungangeni uyovisita. Uba ufuna into zakho zilunge funeka ungene kwi-covenant nothixo. Amen. So Old Testament was given at the Mount Sinai, kwintaba yeSinai. Amen. And all the Old Testament is give us the history of Jewish nation, because uThixo wayilanda amaJuda ecinezelo. Amen. Bathathu hamba nabo belidwa Moses besiya to the promised land. It was the journey, because salvation is a journey. Njeba nathi xa usindiswayo uphuma eJiphuta usiya eKanana ezulwini. Amen. And it need ke ngokabantu abazokwazi ukufika pha ezulwini ngabantu abanqophisene naye ngegazi. And this covenant does not need your blood, it needs the blood of Jesus. Amen. Praise God. So as we see Exodus 9 verse 22 verse 24 apho uThixo ebanikezwe the old covenant. It was the old covenant. Ithi Bible kwakhona kuxhelwa. Uyibona kudala kuxhelwe nezinto ezithile zichizwe kubo. Amen. And lonto le babethi izono zabo zazingaxole zazingasuswa kodwa zazithomalala. Amen. You have to bring a lamb ukuze negusha yakho ixhelwe kuhlanjwe kwenze zonke sacrifice bekhona izitsha zokuhlambela kunzela ba unompriest uba engena. Amen. Because kwaba khona the priest ekufuneka kungenile in the tent. Amen. Tabernacle wayengena ayongena to the Holy of Holies yecela iqolo abantu abangaphandle entendeni wayena intambo wayebotshwa ngayo. Amen. La ntambo lena ibotshwa ngayo iphumele ngaphandle entendeni so that abangaphandle kwenzeke just in case umpriest angene nesono, because wawungangena unesono as the priest wawufa immediately in the presence of God. So kwakusenzela kutsalwa izidumbu ngalantambo esife oba ufe ngaphakathi singoba sikwazi ungena nathi pha ngoba singafa. So the only thing we'll use this rope, and impahla zakhe zezinxitywe zazinenhlobo ethile anxiba ngayo ipriest. Amen. Uba ingena to the Holy of Holies zazikhala. Amen. Nje behamba engxengxeze xa izono zabantu zazikhala kuvakala isound ukuthi the priest is still alive. Amen. The problem is ke ngoku kukuba zingavakali. Amen. Because in order for us to understand ukuthi into yethu yaphila, we want to hear the noise. Uthi uJoshua, once you march around number 7, you must shout because the noise is going to do something. Igama lenkosi malibonke, because baba bajikelezile okokuqala akwabikho nto yenzekayo. Masiyifunde. Amen. So this book of Joshua, remember, see the Bible in what is 66 as the Bible contains in 66 books starting from Genesis to Revelation, and then it's divided into 2. We have the Old Testament, we have the New Testament. Amen. And then in this book we have 5 books as Moses. Amen. And then there's not as Moses, but this one we have 12 books as it history imbali. Amen. So the what is is a history. Igama lenkosi malibongwe. So sifa ngento yakhe yenzeka, and yithi ke ine tendency yokuziphinda. Ngibona ingathi izoziphinda kwa 14. Mayisiphinde lento. Igama lenkosi malibongwe. So ndifuna ubuyele back la verse 80 verse 1. Verse 1. Ke iYeriko bihleli ivaliwe ngenxa wathi uYehova kuYoshua, khangela ndinikele esandleni sakho iYeriko nokumkani wayo namagorha anobukroti.
Verse 3. No jikeleza umzi nonke nina madoda okulwa niwuzunguleze umzi isihlandlo sibe sinye. Isihlandlo sibe sinye. Number 1 is God's number. Amen. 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 Nisikeleze nonke isihlandlo sibe sinye because akungenzeka kuba uqalele journeying without God. Alright. Amen. Without him nothing could exist. Amen. Amen. So number 1 umelele buloni God, the presence of God. Kama once iBhayibhile mention ukuthi noyijikeleza isihlandlo sibe sinye, it simply says ukuthi ngeke uzifumane into zakho ungenaye uJesu. Oh. Amen. So before we pray for your life, uyanyanzeleka ba uqale wamkela uYesu. Singakuthandazela into engachinji kanti awunayo uJesu ngaphakathi. Uyazifuna into zakhe zona, uyafuna utshintsha but awumfuni yena. It cannot work like that. Wale ka uyakagqirha ukuthi ipilisi netrempa xa unenhloko usela itrempa awujweli ijonga itrempa uthi trempa phela izinhloko yami fanele uyifake ngaphakathi. Itrempa ibuzisa uyikhomba uba mayiyephi but itrempa ivele iye kule ndawo ingomonakalo. Nathi xa sifuna kulunga izinto bombethu, you don't just accept Jesus. uJesu akafuniseli, he's going to fix your problems. Fana nekati. Amen. Ikati kungena imbuku endlini. Amen. But imbuku you don't need ba uxela kati bananze ingene pha ufaka ikati yolala. Abayiziyo bathi impuku akho need ziyijonge ikati ngevumba layo. Aliyazi size ikati kanti ufaka ikati nje incinci. Aliyazi sibaleka ngenxa yevumba. Sikhona izinto efane zibaleke bomi bakho namhlanje xa uphatha uJesu. Akhona into yobuyeka into zenzayo. Vumela ikati nguJesu ingene bomini bakho. Kunamadimoni ahlupha impilo yakho akuhlukumezayo because of the presence of God. Amen. So tell us. Now, so that's number 1. Go from the 20. Then I'm praying. Baduma ke abantu ukuvuthela ngesigodlo bequpha. Amen. Kwathi bakusiva abantu isandi sesigodlo baduma abantu ngokuduma okukhulu. Lawa ujonga lathi bhuma. Benyuka abantu kuwo umzi elowo wathi ngqo bawuthimba umzi. Amen. Now ithi iBhayibhile sesithandaza ngayivala iBhayibhile yakho. Ithi iBhayibhile baqala kabantu echila uThixo kubo wathi jikelezana umzi weJericho kube kasixhenxe bajikeleza okokuqala. Ethu number 1 is the number of the presence of God. Inumber kaThixo echaza ubunye bakhe because our God is one. That's why iBhayibhile sithi here, oh Israel, our God is one. Inumber chazayo ukuthi asihamba isodwa umhlabelelo ndihamba noJesu yandinakekela manje ndihlutshwa yini. Bajikeleza ke umzi waseJericho ebiyele njalo nendondo eziphakemeyo benomhlabelelo othi ndihamba noJesu uyandinakekela manje ndihlutshwa yini. Bayolala ngosuku lokuqala xa bejonga indonga khona ingathi yenzekile kodwa esande zaphinda zavuka ekuseni zanxiba amandla azo sangena kusuku lwesibini. Hayi usanga lenzeki emakholo singangathi siyathandaza into ingathi azenzeki but still number day 2 but iBhayibhile bacontinuesha uye bangasa izinto azishintshi but glory to Jesus. Xa befika kwisuku number 6 bejikeleza bayolala into ingathi ziyafana bafika unumber 7 ngoba unumber 7 inumber yokuphelela kwento zikaThixo, inumber yeresta. Igama lenkosi malibongwe. Bajikeleza ingathi kunormal bathi bajonga udonga lumile kanti kwezikamoya izisekelo ziyaqala utreka. Igama lenkosi malibongwe. They keep on kunamaxesha sithandaze into zilungi uba ngajonga ekhaya nasi indonga zimile, indonga zongaphangeli, indonga zenhlupheko but baqhubekeka bamkhonza ongabonwayo.
uzwarishe idinga uqhubekeke. Asiqhubekeki ngoba sithemba amandla ethu, asiqhubekeki ngoba silungelwa, asikhonzi ngoba silungelwa. Kudala silapha sijikele solidonga, abantu bathi basiqhoba ngefestile bathi ngamageza aba olisolidonga lisoze luwe. Asijikelezi ngoba sihamba ngokubona kwamehlo, sihamba ngokholo. Nathi siyazi bayizodilika kanjani, kodwa siyakholwa, siyakholwa, siyakholwa. Sizojikeleza ngoba sikholwa, hayi ngoba sibona. Ngoba ukholo lifuna amageza. Uba ukabili igeza awukakho ifuna ndithi ukholo lifuna amageza. Uthi kumnyama uthi kumhlophe, ngoba esispeak uba uthi uThixo simbomvu noba simnyama ngenxa eba ethi sibomvu sibabomvu. Awunifanga intoni lento Yesu ithi iBhayibhile othe bazihlamba ingubo zabegazini zoba mhlophe njengekhe. Ziba mhlophe kanjani zifakwe egazini? Idinga ukholo ngoba uzuyiva ngengqondo yemvelo. Igazi xa lihlangana nezono ubomi bakho buba mhlophe buko bomvu. Wenze njani into zikaThixo? Sidinga amageza ngoba siphambene kunezomhlaba. Bajikeleza bathi abantu niyayibona ke besithethele emvuselele lo mfana kaNqunge. Jongani ndingixela itemtem lo mfana. Biza abantu abadala bajikeleze indonga. Bakayivapha indonga bangazini ehamile ngoba le nto idinga ibulldoze. Labantu balandele ntoni le nto lo mfana? Jikeleze indonga. Kanti sikholwa kwezinto ezingabonwayo zibonakala. NoJesu lesithetha ngaye sithi ukhona abamboni, sithi nanku nanga phakathi kwethu ababoni ngoba sina sisebenza ngokholo. Ndithi kholo lidinga amageza nje mayikhamani kwesimalibongo. Yazi igeza lingahamba edolophini lihamba ngogaga, kuyimvula kunetha, but igeza ngeke ulifike linefiva. Thina abantu bahlele ezindlini sinefiva, siyakonesi siyamfuquza, kodwa igeza lilala ngekhalibhot. Kungoba igeza lithi noba ndihambe emvuleni I refuse to get sick. Lukholo lwayo ngoba lento ukholela kuyo uzotya yona, lento ukholela kuyo uzophila yona, lento ukholela kuyo uzohamba yona. Siyakholwa, simbonanga elenge emnqamlezweni, asimbonanga ehamba eGalili, kodwa siyakholwa, sikholwa kuYesu. Asidingi umbona ungaphakathi uvalela kholo lidinga amageza. As long unormal ngeke usindiswe, dinga amageza. Hallelujah. You know ukholo thina sikholwa kuYesu engabonakali. Abantu lo Yesu abamboni batemtema abantu, kodwa asimboni ngeso lenyama, kodwa ngemisebenzi uyabonakala. 2021 was involved in a crisis. Kukho abantu abaqala bambona uThixo kudala khona bathi ayihambi yodwa. Hayi andithwelanga, hayi andizondithwale futhi igama kwesimalibongo, kodwa ndinendoda amadoda. Uba ndiba involved kwi-accident and bethwa imoto izisipheke emva kwami, yandibetha ndokukhawulela i-X5 BMW. Xa ndikhawulela i-engine yangena kwicala isithi liyadibana ne-steering, but andiyazi mna, ndazibhaqa ndingapha njani andiyazi. I don't know. Ibifana uba ngoku mna kudala ndifungule umhlaba ngesifuba, but andiyazi na, maybe uThixo bendigcinele le mvuselelo so that I can come and preach in this community. I don't know, maybe ebeyazi kunabafana abafane basindiswe ngenxa yakho. Igama likathi asimbonanga kodwa siyakholwa kuye. Yathi ingozi khona ndakho into endithathayo engikhuphela ngaphandle noba singayiboni kodwa iyasebenza. Akho bathakathi bangayibambi impilo yakho uba ukholwa kuYesu. Selikholweni egameni guys. Angikhathanda noba kungagqitshwa mna ngabathakathi bahamba ingazi
bahambe bebiza igama lakho. Thatha uYesu. Thatha uYesu. Thatha uYesu. Amen. Awolesena. Abathakathi bangaze bayibhudi babafuna uthatha mina. Nje bazothatha mina bendiseGwadana. Bayibhudile nibaxele nabaka14 ngoba mhlabaze bandithatha yaze bachisa umlilo phakathi la Gwadana ngishuma ibabeka izandla. Kowimbiza pha. Bangabe benza mistake bangabathatha abanye abantu abangamabafoko bangafoko bathi mina kho mthakathi noyibamba impilo yami. The untouchable udala banzama amagqirha nifumana. Njengoba nifikile nalapha kune-catch ezingazuhamba tonight sizotsha ngegama likaJesu because this place belongs to Jesus. Mama umhlanganisi. Mama umhlanganisi unonyana wamzisa enkonzweni. Unonyana owamzisa enkonzweni ehlutshwa zii-drugs ephambana ngengqondo. Mamelani bazulu. Mamelani bangcwele. Yabona mama nanku wayephambana ngengqondo unyanakhe. Bayazi abazabe bekhona. Njengoba Shumayeli wathi umfundisi kunonyana nami uphambana izingqondo zii-drugs. Wenza ugrade 12 ifear yami kuba ayeke nesikolo. I pray for unyana. Waqhubeke ke phambana ngoNshumayelayo. But this year xa siqala unyaka uthiwa ugrade 12 umpasile ingqondo ziphile seqethe uphumile ku-drugs. And une-driver's license. Ngoba I believe mina akho bathakathi banamandla phezu kwabantwana bakho labo bahlutshwa zii-drugs ekufanele ufuna uhlupha impilo zabo. uJesu ufikile nasemdantsane sizothandaza kuzokwenzeka. Now senthandaza iBhayibhile bajikeleza kathakazika kokwesixhenxe and bajikeleza kwesixhenxe. Remember kuthiwa xa bajikeleza isixhenxe sebephinde baye abapriesti 7 times. So bafika ku-number 7 izinto azalungi ikhawuthi number 7 azilunganga. But iBhayibhile baphinda kwangola suku liyi-1 bajikeleza 7 times. iBhayibhile ithi akuzange kubonakale nto but xa befika ku-number 7 kwaqala utrek udonga ababebengaphethanga ziyamile kwangekhona ibhuldoza bebehambe nazo kodwa umoya kaThixo xa esekhona udiliza indonga kunendonga eziwayo. iBhayibhile ithi laqala indonga kwavakala isandi sathi phuma kunesandi ebusuku kwa-Anu 14 esizokwenzeka indonga are about to fall. We're about to shout now. Valipeli yakho sizoshouta. Andiyazi ndonga ufuna ziwe mhlawumbe banga-aplya kwenzeki but we are going to shout. Rabakashete mahaya. Andiyazi ndonga zingavuma ukuwa mhlawumbe uyagulela ekhaya but we are about to shout. There is a name that is above all the names. The name of Jesus. Jesus has arrived. We are going to shout. Shout the name of Jesus. Ngifuna ke sibe ngamagesi because ifaith idinga amagesi. So labakashana mahaya. Ngifuna ke sizoqhawula kukho mamela abantu ababotshwa ngapho babona khona babotshwe kwilizwe lakamoya. Kunamadimoni azobopha abantu abatsha bale ndawo baphelele kutywala ne-drugs. Kodwa tonight we are going to tell kwilizwe lakamoya sikhulula iyouth yale ndawo, sikhulula ungaphangeli kwale ndawo, siqhawula inhlupheko, amadimoni abulala abatsha sizowaqhawula ngegama likaJesu. We are about to shout. I want you to get ready. Zobala nifika ku-number 3. Funa yonke amadimoni ahluphayo amaphara mawasindiswe ngegama likaJesu. Abangaphangeli mabaphangele. Amadimoni ahlupha le area mawamke ngegama likaJesu. Siphethe igama lamagama, igama eloyikwaba ukufa.
Are you ready? One. That's number 3. So shayizandla simbizwa ngabonwayo sizokhala ngesisixeko and amade indonga ezivalileyo mhlambi nasekhayini lakho yasebenza imali uyibona iphelelaphi abantwana bana direction unomoya ohlasela wena sizothandaza lamadimoni awache ngegama likaYesu Sida makasama haya buset. Utu. Funasberet, we're going to call upon the name of Jesus. I don't know what you need. And he has no power. God have never going to be a spectacle. Siobonum new mama or some consuling ten dog of San Wednesday. In Nabagos Vegas Peleo. Sarkandazanaya. And in doing a serve a lot to Mumlen the Graf Nyatelangao. We pray to our Jehovah. What Puma spend classify spend someone. Uno Mamondas lay what I'm for Ngqunge. The next sister I see you. It's to get what it is. You forget that. It perfume like pipe. We don't have hope. Nangena namding at Tabanga Manjama. The petty pipe in the lamo. Nataka many ligacheso. In Meko Mako my change. We have only 3 days. What them food is all pipe bakuchiwe. Agasa perfume like pipe. This is the name that I'm talking about. The name of Jesus. We're going to pray. We're going to pray. Church. Mntana ke uvuke nje wane mark around akayazi yahazele uzotshwa zizinto angaziboniyo around bafuna umthakathe le ndine line ezi6 ngathi anko good uba ndistudy shiba iline ithethe ukuthini kodwa ndazana nendoda mathu kwabantu bathi iline mina ulminati limehlo and I'm not interested ukustudisha ngoSatan uSatan anixoxina ayinalo ixesha loba interview amadimoni I don't have time. I'm calling upon the we prayed for her wamamkela uJesu uthi uma ujaji iya ifeita lamaka zonke imaka uSathana azibhalile bomini bakho ziyasuka Number 3, are you ready? Ufuna ungahlebezi, ufuna uthandaze ngabantwana bakho, ufuna uthandaze ngonyana wakho, ufuna uthandaze ngentombi yakho, ufuna uthandaze ngomama ekhaya, thandaza le community. 3, let's pray.